Le souffle et la route. On dit que la première prière du monde fut le murmure d'un moteur qui ne savait pas encore s'appeler moteur. C'était le souffle d'un cheval, la course d'un loup dans la neige, le battement d'ailes d'un faucon au-dessus des gorges. Puis nous avons enfermé le vent dans des cylindres, attelé des chevaux vapeur à des châssis lisses, cousu des cuirs à la patience des arbres. Et la route est devenue un poème que nous oublions de lire, trop pressés d'en finir. Ce matin-là, Alia tourne la clé. La cabine s'éveille comme une chapelle moderne, aiguille qui se dresse, voyant qui s'agenouille, écran qui se salue. Elle aime la sobriété du tableau de bord, la façon dont le volant tient ses mains comme un compagnon discret. La sellerie respire le cèdre. À travers le pare-brise, la montagne est un rêve encore lointain, une cathédrale froide au fond de la plaine. Elle inspire lentement, comme l'a appris son ami Tanzin, un moine rieur qui a troqué les mantras contre des silences utiles. Inspire, expire. Le ralenti moteur se cale sur son diaphragme. Le Bouddha qui n'est nulle part et partout ajuste son sourire dans le rétroviseur. Tout passe. Même la nuit. Même la peur. Elle enclenche la première. La ville, derrière, laisse tomber ses stores de néon. La veille encore, elle rôdait dans le garage de Frère Martin, un mécanicien aux mains de pierre et au cœur de mousse. Il vit derrière l'église, sous la glycine, et règle des carburations comme d'autres allument des cierges. Tu sais, dit-il, les voitures ont des âmes d'animaux. Il caresse le capot d'un coupé ancien. Celle-ci, c'est un cheval. Il faut lui parler avant de lui demander. Et celle-là? Demande Alia, montrant une berline aux arêtes douces. L'eau. Elle aime la meute, autoroute, régularité, longue distance. Laisse-la aller, et elle te protégera. Sur l'établi, une aile de faucon séchée par le temps veille entre les clés et les bagues de roulement. C'était mon père qui l'avait trouvée, dit Frère Martin. Quand je tends la main sous un capot, je me souviens, l'aérodynamique n'a rien inventé, elle a observé. Et nous, dans nos ateliers, nous faisons des liturgies sans nous en rendre compte. Huile comme encens, torque comme cantique, couple serré au Notre Père. Alia rit. Elle sait qu'il a raison. Elle sait aussi qu'il faut partir avant que le soleil grimpe sur le capot comme un chat trop affectueux. Elle opine, remercie, et se promet de revenir avec des histoires, pas seulement avec des kilomètres. La route s'ouvre. Le ruban gris s'étire sans effort, comme une phrase que le Tao aurait soufflée aux ingénieurs. Pas d'angle inutile, pas de brutalité. Wu-wei sur bitume. Ne pas forcer, seulement épouser. Alia écoute. Le souffle admission est une brise, l'échappement un feu de bois contenu. La pédale, sous sa plante, est intention plutôt que commande. Chaque dépassement est un calligraphie, sobre, clair, posé. Les lignes blanches deviennent des idéogrammes, avance sans mentir. Ne heurte rien. Laisse la vitesse redevenir silence dès que possible. Sur la voie de gauche, une voiture plus nerveuse passe, grogne, s'éloigne. Elle sourit. La vitesse n'est pas un trophée, c'est un dialogue. Sa grand-mère le disait déjà, en parlant des chevaux. Ne serre pas les rênes pour dominer, serre-les pour écouter. À la radio, un souffle de violoncelle s'installe. Elle baisse le volume. La musique principale est dehors. Un busard qui taille l'air au-dessus d'un champ, des corneilles qui commentent l'aube, un chien qui mène un troupeau le long d'une clôture. Animaux et voitures partagent la même grammaire. Trajectoire, vitesse,
écart, anticipation. Nous croyons conduire seuls. Nous dansons à plusieurs. Au bout de la matinée, circuit d'essai. Asphalte chaud. Vibreur rouge et blanc. Une voix dans un haut-parleur énonce des règles qu'on connaît par cœur. Casque. Respect des drapeaux. Pas de héros. Alia ferme les yeux quelques secondes et sourit au Bouddha, lâcher prise dans la rigueur. Elle entre sur la piste. Ligne droite. Le moteur se lève, chevaux vapeur qui hennissent sous le capot. Freinage. Transfert de masse. Elle plie la voiture comme on plie une écharpe, sans cassure. Dans le virage long, elle pense au loup, régularité, souffle long, pas d'axe en grave coup. Dans l'épingle, elle pense au faucon, braquage net, déploiement précis, attaque brève. Dans la chicane, elle pense au chat, léger, souple, exact. Un jeune pilote la double et lève le pouce. Jeu partagé. Elle répond d'un signe. Ce n'est pas une guerre, c'est une chorégraphie. Une messe d'essai où chaque freinage est acte de foi. Croire que la matière obéira à la géométrie que l'esprit dessine. Après quelques tours, elle rentre au stand. Les pneus portent la rosace de la piste, la carrosserie a bu un peu de soleil. Elle caresse le volant. Elle n'a pas gagné. Elle a appris. Frère Martin le lui avait dit, la piste est un monastère. On y va pour se taire dans la vitesse, pas pour crier plus fort que les autres. Repartir. Quitter le circuit, reprendre la route secondaire qui longe un bois. Dans le rétroviseur, un renard surgit du fossé et traverse comme une virgule. Alia freine déjà, parce qu'elle regardait plus loin que la seconde prochaine. Elle rit, presque honteuse de son orgueil muet. Tu vois, dit la vie. Tu vois comme tout peut surgir. Elle se souvient d'un enseignement de Mei, une amie taoïste. Prévois l'imprévisible en restant souple. Ne prévois pas pour te rassurer, mais pour libérer de l'espace aux autres. Le renard, lui, ne sait rien de ces mots. Il court, roue, intact, comme une allumette qu'on dépose dans la nuit sans la craquer. La pluie commence, fines aiguilles sur le pare-brise. Elle enclenche l'intermittence. Le monde cligne avec elle. Tout va ralentir. C'est une bonne nouvelle. À gauche, des prés. À droite, une haie où s'accrochent des pinsons. Dans un champ, un cheval lève la tête au passage de la voiture. Alia baisse la vitre. L'odeur de pluie cavale dans l'habitacle. Elle parle à mi-voix, comme on parle à un enfant. Toi aussi tu sais, hein? Chevaux sous le capot, cheval sous la peau. Ce n'est pas si différent. Le cheval renifle, paisible. Il n'y a pas de rivalité, pas d'insulte entre l'animal et la machine. L'ingénierie est un hommage quand elle n'oublie pas sa source. Elle songe au premier carrossier, qui était d'abord sellier. Au volant, on dit tenir les rênes. Les mots ne mentent pas. Ils conservent la treille d'un monde où la vitesse avait des yeux et un cœur. Sur un plateau, la route se purifie. Peu de trafic. Le tableau de bord devient un hôtel, aiguille qui prie, jauge qui monastique. Les airbags dorment comme des moines sous leur froc, silencieux, prêts à donner leur vie. Alia se rappelle une parabole. Le bien véritable travaille en silencieux. On ne le voit qu'au moment où il se brise pour te sauver. Elle touche le ciel de toi du bout des doigts, comme on salue une relique. Merci d'être là.
Elle sait que le vrai courage, ce n'est pas d'aller vite, c'est de protéger. Un camion lève un rideau d'eau. Elle respire avec la voiture, inspire à l'approche, expire en doublant. Les arts martiaux l'avaient enseigné. La conduite confirme, l'air est un coéquipier, pas un décor. La nuit bientôt ici. Les phares allument une vallée privée où chaque brin d'herbe est un mystère. Sur une pancarte, un chevreuil stylisé. Attention! Elle ralentit sans y penser. Ce n'est pas la loi, c'est la fraternité. Au bout de la file, 2 yeux apparaissent au ras du fossé. Puis 4. Biches hésitantes, l'oreille blindée de peur. Alia met les feux de détresse, passeuse improvisée. Derrière, d'autres s'alignent, imitent. La route devient un cloître où la patience récite son office. Les biches sautent, élégantes, triomphales dans leur fragilité. Un vieux refrain chrétien résonne dans sa mémoire. Ce que vous avez fait au plus petit. Elle sourit. Le bien-être ne s'achète pas. Il se pratique au volant comme à pied, à 30 km/h comme à 130. Pluie. Nuit. Les essuie-glaces psalmodient. Elle active le régulateur de vitesse. Un ange la soulage, l'empêche de durcir la jambe, de tomber dans la fatigue nerveuse. Lâcher prise n'est pas abandon, se souvient-elle. C'est confiance. Elle revoit Tanzin, un jour où il marchait dans une ville malade de sirènes. Tout le monde confond maîtrise et contrôle, disait-il. La maîtrise, c'est respirer avec ce qui est là. Le contrôle, c'est tenir ce qui ne nous appartient pas. Et au volant aussi. La voiture coule. Les phares des autres forment une liturgie d'or clair où chacun porte un peu de l'autre. Quand un camion met son clignotant pour qu'elle se rabatte, elle sent la gratitude lui remonter le long des bras. Elle répond d'un double appel de phare, bénédiction moderne. Peu avant minuit, la route grimpe vers un col. Le moteur change de timbre, plus grave, plus assidu. Alia réduit d'un rapport. La montagne approche enfin, silhouette d'épicéa, liseré d'ardoise sur l'horizon. Elle coupe la radio. Silence de haute altitude, percé par le vent. Un faucon apparaît un instant dans le faisceau, puis s'efface. Elle rit. Frère Martin t'a envoyé, n'est-ce pas? À la sortie d'un tunnel, la neige trace des calligraphies sur la chaussée. Elle s'assoit un peu plus loin dans le siège, comme on prend appui pour prier. Garde-moi souple, dit-elle. Lucide. Juste. Le col la reçoit comme un autel. Le volant sous ses mains est la roue du dharma, tournée pour garder la voie, pas pour saisir. Elle comprend la parabole qu'elle cherchait sans le savoir. Conduire, c'est méditer debout. De l'autre côté, un lac somnole. Alia s'arrête sur une aire déserte. Le tableau de bord s'éteint comme un cœur qui se tait. Elle coupe le contact, mais reste assise. Le tic doux du métal qui refroidit l'accompagne, minute après minute. Dehors, la brise suture la surface de l'eau. Une loutre signe un sourire liquide et disparaît. Elle ouvre la portière. Froid vif. Odeur de résine. Elle marche jusqu'au bord. Dans l'eau, la voiture et elle se reflètent. 2 animaux, l'un de cuir et d'alliage, l'autre de peau et de mémoire. Elle ne se sent pas supérieure à l'un ni inférieure à l'autre. Elle se sent parent. Elle se souvient d'un texte lu chez un poète chrétien.
Dieu s'est fait humble pour apprendre aux hommes le style du réel. Le réel, ici, a le goût du pain et de la neige, le bruit de frein qui refuse de crier, la courbe d'un renard absurde et parfait. Le lendemain, tôt, brouillard. Les capteurs bourdonnent, radars et caméras surveillent. Aide à la conduite comme un collège d'anges. Alia n'abdique pas, elle coopère. Les technologies ne sont pas des tuteurs, ce sont des compagnons si on sait leur parler. Chaque bip est une moralité, vois mieux. Chaque vibration dans le volant dit, corrige sans te juger. Elle sourit. Pédagogie du réel. Les animaux le font depuis des millénaires. La meute corrige le jeune loup sans l'humilier. Le vol enseigne au novice son angle. Le pré donne au cheval ses limites sans tribunal. Au village, marché, fromage, confiture, gants en laine. Un moine passe, l'air pressé comme un homme occupé à ne rien oublier. Alia lui tient la porte d'une boulangerie. Merci, dit-il, avec ce sourire qui vous déplie l'intérieur. Vous avez un monastère, ici? Oui. Mais ses murs sont souples. Ils s'étendent à la route, au garage, au parking. À la route. Bien sûr, rit-il. Les routes prient. Elles prient quand on les respecte. Alia s'incline un peu. Elle s'étonne de ne pas s'étonner. Elle achète du pain. Le moine part dans un break-à-gé mais propre, qui roule comme un vieux chien fidèle. L'après-midi, retour sur la piste pour un dernier test. Cette fois-ci, elle ferme les yeux dans le box une minute de plus. Elle écoute la voiture à l'arrêt. Chaque clic minuscule d'électronique est une perle sur un chapelet. Elle entre en piste. Premier virage, plus rond. Deuxième, plutôt sur le frein. Enchaînement, respiration calée sur la courbe. Au panneau drapeau à damier, elle ne jette pas un regard à le chrono. Elle sourit. Elle sait qu'elle a mieux conduit parce qu'elle a mieux aimé. Aimer la route, les autres, l'outil, le risque juste, la douceur ferme. Elle gare la voiture, coupe, pose les mains sur les genoux, reprend corps. Dans la baie, un goéland tourne comme un encensoir. Le monde bénit les gestes justes. Ou peut-être est-ce nous qui apprenons à voir la bénédiction quand nous cessons de forcer. 14. Les 3 clés. En repartant, elle trouve dans la poche de sa veste 3 clés que frère Martin y a glissées la veille. Elles ne vont à aucune serrure, elles ouvrent d'autres portes. La première est légère, en bois, gravée d'un idéogramme simple. Tao. Ne pas forcer. Épouser ce qui est. La deuxième est en fer, rugueuse. Croix discrète. Relever, protéger, recommencer. La troisième est transparente, comme du verre. Une goutte gravée. Impermanence. Laisser passer, même la victoire, même la honte. Elle les aligne sur la console centrale, juste sous l'écran qui affiche une carte. 3 clés pour naviguer mieux que n'importe quel GPS. Sur le trajet du retour, la plaine ondule. Alia remercie à haute voix, pour les animaux traversés sans dommage, pour les machines fidèles, pour les humains patients. Elle pense aux mécaniciens méconnus, aux ingénieurs qui parlent la langue des ventres et des ailes, aux routiers qui chantent bas, à ceux qui posent des glissières pour ne pas compter des croix. À l'entrée de la ville, les feux tracent un rosaire de rouge et de vert. Elle ne peste pas. Elle récite. Chaque arrêt est une goutte dans un récipient plus grand.
Elle se surprend à bénir la file elle-même. Merci de me rappeler que je ne suis pas seule. Le bien-être, enfin, a le visage d'une communauté en mouvement. La nuit suivante, en rêve, les animaux viennent au garage. Le cheval pose son front sur le capot du coupé, le loup s'assoit dans le halo d'un phare, le faucon s'accroche à l'antenne. Nous ne sommes pas jaloux, disent-ils. Nous te reconnaissons. La voiture ne répond pas. Mais son ventilateur se met à tourner doucement, comme une haleine qui s'accorde au monde. Le Bouddha passe, invisible, et sourit à la fluidité des circuits. Le Christ essuie avec sa manche une trace sur le rétroviseur, rendant la vision plus claire. La Haute se souffle sur un capteur et le débarrasse d'un grain de poussière. 3 gestes minuscules, 3 univers ouverts. Alia se réveille avant l'aube. Elle sait qu'elle n'a rien possédé et qu'elle a tout reçu. Elle descend au garage, caresse la voiture sur l'aile, pose les 3 clés dans la boîte à gants. Puis elle ouvre la porte sur la ville qui bâille. La journée l'attend, conduite comme une prière. Elle se dit: conduire est un art de vivre. Vivre est une façon de conduire. Je ne chercherai pas la vitesse qui me prouve, mais la justesse qui me pose. Je laisserai aux animaux la première place dans le dictionnaire du mouvement. Je laisserai au monde la dernière parole. Alors, au coin de la rue, un chat traverse. Elle sourit, s'arrête, et le laisse gagner. Le chat s'assoit, la regarde, cligne, puis repart. Liturgie minuscule. Il n'en fallait pas plus pour recommencer.